Былыргы дьыллары былырыйбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуулааҕын буорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллары илбистээх иирэннээх ыҥырдарыгар, үс саха үөскүүрүгүнэ биэс саха бииһиирин субу аарыгыран айгыстан турар, аҕыс иилээх-саҕалаах, хатааннаах мөҥүөннээх, айгыр сирик бэйэлээх аан ийэ дойду анаан айыллыбыта эбитэ үһү. Сирийэ барахтан симэхтээх сирии, сиксигин саҕайдаҕыттан сириэдийэн ситэн, тэлгэнэн тэрэдийэн, томтойо тоҥ үөскүөрүгэр тулхадыйа диэн, соҕуруутунан тулханнаах добун хайа тулааһынан айгырыа диэн арҕаа саҥатын аҥаатаабыт араат муора дьайыҥнаран, Холборуйуо диэн хотугуларынан булҕаннаах муус муора мадьаҕалаан иэҕэҥниэ диэн илиҥ өттүнэн мэҥнээх итии эҥэрдэрэн хара байҕал хаймыынан күөх муора тулунан дуй буор кырастарын сири мөччиҥнэрэн синньэ дьэрикээннээх бэйэлээх сибэкки бичик оһордоох үгүс элбэх дьүргэннээх кэмэ суох киһи сүөһү халыҥ ахсааннаах хамсыыр харамай илии чэчир симэхтэрин айыла үөскээн турдаҕа. Субаҕас хаттыгастаах араҕас маҥан халлаан аан бастаан айыллыыта тараҕай таба кулгааҕын читэтин саҕардааттан тарҕанан тараадыйан кинтэйин киэбирэн томтойун үөскүүрүгэр тулаанын туллаҥныа диэн тоҕус орогостоох толуман маҥан күнүнэн толору көнтөстөнөн сиэнкэниэ диэн сэттэ тиһиктээх дьэллик маҥан инэн ситэриҥ тэһиинэнэн холборуйуо диэн холбооһуннаах үргэр кулукулунан хойуу сулус хоойдорун үгүс сулус үрүттэнэн дьэллэҥэ сулус эҥэрдэрэн араҕас сулус алыннаран уоттаах чолбон ойоҕосунан уулаах былыт Хардаах былыт халҕаһынан, уулаах былыт уулуҥуохтаран, сааллар дьалхаан дапсыырданан, сүллэр этиҥ олбохторон, итии былыт диэҥнэрин, дьайҕа былыт дьайыҥнаран, самаан сайын садырыынанар, өҥүрүк куйаас өрөҕөнөн, ойон тахсар уоттаах күрэн ойоҕолоон сүүрэн, тэбиэн индэрэн, араҕас маҥан халлаан айыла үөскээн турдаҕа. Субаҕас суба ааттаах мөҥүөннээх, айгырастаах силиктээх аан ийэ дойду саргы, саргылаах таһаатыгар, дьоллоох туонатыгар, алгыстаах ньууругар хайдах быһыылаах сир-дойду силигилээн үөскээбит эбитий диэн Уоннаах харчы саҕа уу харах ылыытынан одуулаан көрөн турдаҕа. Субурта туруу дойду дьүгдьэр саалыгар үрдүк арҕаһыгар киэҥ таһаатыгар улаҕата биллибэт, уҥуорга көстүбэт ортотуттан күн тахсар туналҕаннаах толоон тоҥторохолоох ньууругар килбиэннээх киинигэр араҕас далбарыгар аан ийэ дойду арҕаҕа аҕыс салаалаах ал кудук мас айыллан анньыллан турар эбит. Ол мас барахсан силиһэ мутуга силигилээбит, лабаата салаата таһымнаабыт, Ситэр сэбирдэхэ сэрэлийбит, нуолур мутукчата муҥутаабыт, чороон иһит саҕа көбүс туораҕа торолуйбут, ураҕас тиийбэт уйгу быйаҥ олохсуйбут, талах тиийбэт араҕас быйаҥ барҕарбыт. Кини уйгу быйаҥар киҥкиниир киэҥ халлаан, кыптыый кынаттаахтара аһаан, ааран, ыллаан, чарылаан, өрөөн ааһар мастара эбит, орто дойдуга үөскээбит сүүрэр атахтаах биистэрэ тохтоон тутан Улуйан тиэйэн хонон ааһар дойдулара эбит, сэттэ салаалаах сиэрэм күөх от сирилийбит, аҕыс салаалаах ата күөх от аҥаарыйбыт, көҥүс тоҕус салаалаах солко нугур от нусхайбыт, киһи сүөһү үөскээбит, киэҥ кэскил чэчирээбит сиригэр килбиэннээх киинэ буолбат туоната буолбут эбит. Маннык дьоллоох дойдуга ханнык быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ, урааҥхай саха одьунаастара дьиэ-уот тэринэн, баай талардарыттан олох-дьаһах оҥостон олороллор эбитий диэтэххэ, 90 саһаан усталаах, 80 саһаан торулаах маанылаах бастыҥ мас балаҕан кыстыгы тута охсон кэбиспиттэр. Уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, кэтэҕэриини баар киһи кэҕис саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки хаамар киһи хабдьы саҕа буолан көстөр, суол анныгар турар киһи суор саҕа буолан көстөр. Бастыҥ ыалдьыт кэлэн атын баайарыгар матаар ойуур баттааһыннаах, бар өксөкү кыллаах мааны сэргэни анньыбыттар, орто киһи тохтууругар оһуор-бичик ойуулаах кураҕаччах кыаллаах орто олук сэргэни олорпуттар. Кэлин киһи кэлэригэр кэрэниис ойуулаах кэпсиир кэҕэлээх сэргэни кэккэлэтэн кэбиспиттэр. Кэриччи көрөн истэххэ алаас-алаас аайыттан ала сүөһү аалсыспыт сыһыы-сыһыы аайыттан сыспай сиэллээх сырсыбыт, үрүйэ үрэх аайыттан үрүк-сүрүк үөрдүспүт. Халдьаайы халдьыа аайыттан хара сүөһү хаалыныспыт, үллэр үгэс сүөһүлээх үтэн дьон олохторо буолла.